Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, mq khoertav-anr noeqtsov taq-awq laer aer-eu garkawv hawr-eu, saflar paw-euq garma garkawv mae de. Gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqyaq tiqdeuq-or, yawqnan navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr yagaq ngae, ngaq-euq gharduq laqkhaq caerduq hawr-eu nuisar uqduq anr mir-a lor laer nawq-anr noeqshiq lar mir-a lor. Miqyaer aqjeq mirnae aqdui-anr teunav nav-aer gaq-eu nga. aqdui tsawrhaq hawr-eu Miqyaer arnavni beugar-eu nga. Aqdui-aq, shiqshaq jir ghawrmawr piluf-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer-aq, shiqshaq jir ghawrmawr maqpiluf-a. Daefluf-eu saflar yawsanr taefmae. Aerkhawf, Miqyaer-euq zaqyo Yeqsur-aq, shiqshaq jir ghawrmawr piler-awr, tsawrhaqzaq naeq-aer mirtsaq khoertav 33 khof jawrle-awr, 33 khof byanlar ngae, aqdui tsawrhaqzaq nae mrbanq mrlaeq-eu yawlaeq yawca mrshawr-eu gharduq, aqyawf-euq zir damq-awr, aqyawf-euq ghawrmawr darkawq lafyaq khoertav shirdan lawrdan naeqlaf-awr, ghofdaef lar-awr, mq khoertav aqdui-euq gharduq jawrduq lavsav le-euq mae. Aqyawf-anr khar ghoe kharjan-eu deuq aqyawf jawrgar jawrlar nyani, aqyawf tiqpov parya Kali-a siq. Teubaqda nae Miqyaer aqdui-anr gaq-eu, aqyawf-anr ghoe jan lar nyani gaq-eu mae. Teumirnae, mq khoertav-anr noeqtsov taq-awq laer aer-eu garkawv maeqnaeq ma de. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma. Miqyaer-euq zaqdeuq-aq, Miqyaer-euq mirkhanq, mqtav mirkhanq-anr noeqtsov taq-awr daef-eu tsaq mae. Gawrlawrsaer yawhuiq 3 yawnyir 1 hawr-eu 2 lafkhoer aer-eu, nawmaf-anr Kali naeq-aer bi ghofdaef lar-euq mae. Khoermirnae, mq khoertav Miqyaer nae nawmaf-euq gharduq laeqhmq taq-eu jeq-anr nuikhanr jav-awq. Khoergar Miqyaer-euq armar paw jav-eu dzoeqdzaq nuirmanq khoertav Kali nuirluf-eu mae. Nawmaf-euq nuima mq khoertav jav-eu jeq-anr noeqtsov taq-awq. Mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr taqnoeq tsov taq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf shir-euq tsawrhaq pyeuf-awr, nawmaf marmar ni yadaef-eu jeq-aq, Kali daef-eu jeq naeq-aer tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq lafkhoer yaftaq-awr jav-a siq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui aqjeq ghae-eu laer mq khoertav-anr yanoeq tsov taq-eu ta. Narhaq sher. Aqjeq ghae-eu laer yanoeq tsov taq, yanoeq tmq taq ta laer aernar, tiqjeq-aq, Yeqsur Kali mqtav nae mqtav mirkhanq-anr nae aqdui-anr kakhof-eu laer oe-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, daefpov daefpar-eu daefzir yawshuif mqtav nae oe-euq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, muiq-eu lafsawq dawqtawvluf mqtav jawr-eu Miqyaer-anr nae oe-euq mae. Oeq jeq tiqjeq, mqtav nae oe-euq yasiq tsawrganr-aq, yawmuiq-awr yawbyan-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, mirtsaq khoertav daefngae-euq gharduq taef-aer maqngeur-eu, mq khoertav-euq pyurshuir myawqganq khawf pov uiq taq-awq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aer dzeur laf-euq garkawv heu ngaq jeq tiqjeq, tiqjeq sar-ir tiqjeq yawmuiq-aer dzawgeuf-awq. Yawbae-euq jeq-aq, Kali aqdui-anr kakhof-eu laer mqtav nae, mqtav mirkhanq-anr nae oe-euq mae. Mq-anr nae oe-euq ghaq dawqtawvluf-eu khoertav huiq-eu ghaq mae. Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 31 lafkhoer aer-eu, mirtsaq khoertav jawr-eu ghaq, mirtsaq-anr taf-awr, mirtsaq khoertav-euq garkawv taef-aer ngaeq-eu tmr-eu mae. Aerkhawf, mq-anr nae oe-euq ghaq dawqtawvluf khoertav huiqdzaeq-eu ghaq mae. Nyiq jeq tiqjeq, daefpov daefpar-eu daefzir yawshuif khawf, mqtav nae oe-euq mae. Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 3 hawr-eu 5 lafkhoer, Yeqsur Nirgawrdiq laer kur-eu ghaq-anr aernaeq-eu, Ngar nawq-anr marjawv ni aernaeq nya. Nyiq pov tiqpov maqdaef pov maqdaef par lar-euq tsawrhaq tiq ghaq-iq Miqyaer mirkhanq-anr maqya mawr-ar. Nirgawrdiq aer-eu, Tsawrkhav aqda tiq ghaq nyiq pov tiqpov aqjox-aer par daef par nya nmr. Yawqha-euq aqma uqma lafkhoer par ur pov ler-awr, nyiq pov tiqpov par daef dovle nya taef-a lor. Yeqsur Nirgawrdiq-anr aerkhof naeq-eu, Aqma-euq uqma-anr nae tiqpov parya daefpar le gar aermawf-eu maqngeur. Ircuf lafkhoer khawr-eu Yawsanr Miqyaer lafkhoer maqdaef le-eu tsawrhaq Miqyaer mirkhanq lafkhoer maqya urler-a. Tsawrhaq tiq ghaq-euq shiqshaq jir ghawrmawr-aq, aqda aqma baqdanae daefle-euq jeq pyeuf mae. Aerkhawf, aqyawf-euq lafkhoer anr-eu Yawsanr-aq, Yawsanr Miqyaer baqdanae daefle-euq jeq pyeuf mae. Nyiq pov tiqpov parya daefpar mae laer ngar nawq-anr aer gar nawr taqyan ler laer, Yeqsur Nirgawrdiq-anr aernaeq-euq mae. Daefpov daefpar-eu laer aer-eu jeq-aq, tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, yawoer yawdaef daef-eu yawoer, mr-eu shar-eu, ngaeq-eu tmr-eu yawoer, heudeuq byaerbyov jir-eu uqtaf, yawlaeq yawca mrbanq mrlaeq taq-euq iqbax yawjawf dawqtawvluf-anr byaerdzae jir-awr, Miqyaer-euq yawmuiq yawdzaq yawtsaq yawdawr lafkhoer jawr urlar-euq tsawrhaq tiq ghaq-euq lafkhoer, Miqyaer yawsanr jawr-eu mirnae, yawshuif daefpar-euq tsawrhaq laer heugar aer-eu mae. Smr jeq tiqjeq, muiq-eu lafsawq dawqtawvluf mqtav jawr-eu Miqyaer-anr nae oe-euq taefmae. Yaqkov yawhuiq 1 yawnyir 17 lafkhoer aer-eu, muiq-eu guiqlanq hawr-eu byan-eu lafsawq dawqtawvluf, mq pawnae yawshaef-eu Aqda jawrgar nae oe-euq mae. Aqyawf-euq lafkhoer povlav parlar nya-eu narsmr maqanr-a. Kharbae daeftaq-eu jeq dawqtawvluf lafkhoer, aqdui-aq, aqcawq jeqhu huqsaq yajawr ni, aqyawf nuima khartsaq-eu lof-aer yawtsaq yawdawr dawq-anr ghoe-awr, aqdui-anr baedaef taq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeq jeq tiqjeq mqtav nae oe-euq yasiq tsawrganr-aq, yawmuiq-awr yawbyan-eu mae. Yaqkov yawhuiq 3 yawnyir 17 lafkhoer, mq-anr nae dovle-euq yasiq tsawrganr garkawv ya aer nar, tiq tiqjeq-aq, muiq-awr shawr-eu jeq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, tsaqler joerler-eu jeq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, nuinanq nuiyuf anr-eu byacaevni cawqcawq taf-eu heudeuq mae. Ghawqshaq gaqnya-eu nuima tiqbyan ni anr-awr, yawmuiq jeq mrdov shardov laf-eu mae. Myavpyawq huiqnyir maqtser-eu uqtaf, nuima lafghof maqbaw-eu tsaqler joerler ni-eu mr-eu tsawrhaq deuq nae tsaqler joerler-eu siqyoeq saef-eu gar yawtsaq yawdawr jeq yayaeq-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, mirtsaq khoertav daefngae-euq gharduq taef-aer maqngeurni, aqkar mq khoertav yadaef ler-eu gharduq mq khoertav-euq pyurshuir pov uiq taq-awq. Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 19 hawr-eu 21 lafkhoer aer-eu, nawmaf yawqha gharduq mirtsaq khoertav pyurshuir myawqganq taq pov uiq taq. Mirtsaq khoertav pov uiq taq nar, smrkaw kawler nya, boeq jaqler nya-awr, smrkhoeq khawf khoeqjir nya mae. Teumirnae, mq khoertav-anr nawmaf-euq pyurshuir myawqganq pov uiq taq-awq. Mq khoertav smrkaw maqkawler nya, boeq maqjaqler nya, smrkhoeq maqkhoeqler nya. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf nae pyurshuir myawqganq khar pov uiq taq-euq gar, nawmaf-euq nuima khawf khoergar jav taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mq khoertav-anr pyurshuir myawqganq pov uiq taq laer aer-eu aqjeq-a. Iqnan nawr Yeqsur-anr ghoe-awr janlar-awr, Yeqsur-euq gharduq gar mr-awq. Nawqnae yawmuiq jeq mr-euq hawr-eu, nawqnae maeqnaeq-awr aqcawq tiq ghaq Yeqsur-anr janlar nar, khoer-aq, mqtav-euq myawqganq pyeuf mae. Teu uqtaf, nawqnae Yeqsur-anr jan-awr, saflar daefzir yawshuif ya-euq teu, peuq-ir oe-ir cae-ir nya-eu maqbaw, smrkaw kawler nya-eu maqbaw, smrkhoeq khawf tiq ghaq-iq maqkhoeq nya-a. Naef saqdaq khawf, nawq-euq saflar daefzir yawshuif-anr maqpar lavcawv nya mae. Teumirnae, nymq-mr Yeqsur-anr jan-awr, nawq-euq saflar daefzir yawshuif ya-euq mqmaq maqbyav yazir yadaef yajawr-eu gar noeqtsov taq-eu heu-aq, yawqha-euq pyurshuir jav gar nuima jav-eu lof-aer, mq khoertav-anr noeqtsov taq-euq nuima jav-eu mae. Tiqnan-aq, ngaq-euq daef-eu saflar nuishar of-eu mirkhanq-anr yajawr ma laer, mq khoertav-anr noeqtsov taq-euq nuima jav-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr saflar paw-euq garma garkawv par maeqnaeq ma. Narhaq sher, saflar paw garma armyav kanr danr ta. Nyiq kanr danr-eu taefmae. Mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaqzaq yanr maqaer jircoer ni tawqluf khawf, garma heu nyiq kanr-anr yatanq shirlar-eu taefmae. Tiq kanr-aq, mqtav mirkhanq-anr saflar yadaef-eu mirkhanq-anr le-eu garma mae. Nyiq kanr tiq kanr-aq, saflar shir-eu mirkhanq-anr ir-eu garma mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, saflar garma-aq, nyiq kanr taef-aer jav-eu mae de. Tiq kanr-aq, saflar yadaef-eu garma, Miqyaer-euq garma mae. Nyiq kanr tiq kanr-aq, luq-ir ser-ir-eu paw ir-eu garma, naef Saqdaq-euq garma mae. Maqtaeq yawhuiq 7 yawnyir 13 hawr-eu 14 lafkhoer aer-eu, ghovkhaeq yawshuif-anr urler-awq. Luq-ir ser-ir gar ir-eu garma-euq ghovkhaeq-aq, dzeurlor ni ghae-awr, garma sarlaevni dan-eu mirnae urler-eu tsawrhaq yawmyaq mae. Aerkhawf, daef-eu saflar garma-euq ghovkhaeq-aq, suftir ni ghae-awr, garma shaq-eu mirnae, garma khoerkanr povmawr-eu tsawrhaq yawcuiv mae. Aerkhawf, aermawf-eu tiqjeq-aq, luq-ir ser-ir-eu garma kanr-anr can-eu tsawrhaq, khardaef mawf-eu lof-aer daef, kharmr mawf-eu lof-aer, yawhaiq jeq mrmr-aer yawdaef daef-eu tsawrhaq mae. Aerkhawf, saflar yadaef-eu mirkhanq-anr urler-eu garma kanr-anr can-eu tsawrhaq, yawmuiq yawjaq yawtsaq yawdawr jeq yamr-awr, Yeqsur-anr jan-awr iqbax maqya mrni, yawhaiq jeq maqya mrni, yanrzanr-aer yadaef-eu gar aermawf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yorhaq yawhuiq 14 yawnyir 6 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Ngar-aq, garma ma. Yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu saflar daef-eu jeq khawf ngar ma. Ngaq-anr maqghoe nar, tsawrhaq tiq gar-iq Aqda Miqyaer jawrgar maqle keuv nya-a. Erpersu yawhuiq 1 yawnyir 4 hawr-eu 5 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-euq maeqshi aqdui muiq-awr shawr-awr, iqbax taqhar maqya bi ya-eu gharduq, mirtsaq tanqkhawr heumaq bae minav-aer nae, Yeqsur Kali lafkhoer Miqyaer nae aqdui-anr tserdov taq-euq mae. Miqyaer aqdui-anr gaq-euq mirnae, Yeqsur Kali-anr ghoe-awr aqdui-anr aqyawf-euq zaq bipyeuf lar-eu gharduq noeqcaev taq-euq mae. Khoerlof-aer bipyeuf lar-eu gharduq aqyawf laqkhaq caer-awr noeqcaev taq-euq mae. Heqbyaer yawhuiq 9 yawnyir 27 lafkhoer aer-eu, tsawrhaq yawqghaq navluf tiqpov yashir-awr shirghaq ngae, Miqyaer nae yarkhaq yabi dar taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mqtav mirkhanq hawr-eu nuisar of-eu mirkhanq mae. Teumirnae, aqdui nymq-mr nae garma heu nyiq kanr-anr, aqgeu kanr-anr can-eu laer noeqcaev-awr tserdov-awr can-eu tsaq mae. Tsawrhaq tiq ghaq garma nyiq kanr-anr maqcan nya-a. Tiq kanr-anr can nar, tiq kanr-anr yabyaer taq mae. Garma heu-aq, aqdui uqduq tanq-eu jeq-anr taf mae. Yeqsur aer-eu, Ngar-aq, garma pyeuf-eu ma. Yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu saflar daef-eu jeq khawf pyeuf-eu ma. Ngaq-anr maqghoe nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq mqtav mirkhanq-anr Aqda jawrgar maqle keuv nya-a laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, aqdui nuikhanr shir-eu lof-aer yawhaiq mr gar maqaer, yawmuiq jeq mr gar maqaer, nawq-anr maq lavcoeq-a. Aerkhawf, Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq-anr gaq-eu mirnae kakhof-eu jeq laeqhmq taq-euq mae. Teumirnae yawhaiq jeq taqmr, yawmuiq jeq mr-awq. Iqbax noeqpov noeqpar-awq. Kakhof-eu jeq yanya ni laejae-awq laer Miqyaer dawq biftaq-euq mae. Miqyaer aqjeq mirnae tsawrhaqzaq-anr teunav nav-aer ghawqshaq gaq-eu nga. Luq-ir ser-ir-euq garma kanr-anr maqbi ir byov ghaeni, mqtav mirkhanq, saflar yadaef-eu mirkhanq-anr canlar nyani gaq-euq mae. Yanrpaq-aer ghae-eu Miqyaer aryamq bifnaeq taq ngae, maqnoeq pov maqnoeq par nar, yarkhaq dar-eu arnan laeqhmq taq mae. Yarkhaq dar-eu arnan laeqhmq taq-euq aqmyan-a. Aqyawf-anr maqghoe maqjan-eu deuq-aq, nymq-mr nae yarkhaq maeqdzaq teu daqluf mae. Tiqjeq-aq, aqdui tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax yaq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, iqbax baqdanae yashir-eu mae laer Miqyaer darcaev taq-euq mae. Aerkhawf ni, ngar tsawrhaqzaq-anr gaq-euq mirnae, iqbax bibuq ir-eu garma, yarkhaq darcaev taq-euq gar-anr bibuq ir-eu garma, yawshuif tiq kanr ngar lavdanr taq ma. Garma teukanr-aq, Yeqsur Kali mae. Yorhaq yawhuiq 14 yawnyir 6 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-aq, saflar-euq garma pyeuf mae. Teumirnae, Yeqsur-anr ghoe-awr jan nar, saflar ghaqnaq duq-anr sheuqghae-eu ghaq Yeqsur mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqdui-anr garma maeqnaeq taq-euq mae. Garma teukanr, aqgeu kanr yawmuiq, aqgeu kanr maqmuiq-eu, Jarlif lafkhoer byacaevni toeqmaeq naeqlaf-eu mae. Miqyaer-anr maqghoe maqjan-eu deuq-or, Miqyaer nawq-anr aryamq biftaq mae de. Miqyaer nae biftaq-euq aryamq aqjeq-eu aryamq-aq, aqjeq bimr-eu laer nga. Iqbax binoeq pov-eu Yeqsur-anr bighoe bijan lar-eu gharduq mae. Maqghoe maqjan lar-eu deuq, iqbax maqnoeq pov maqnoeq par lar-eu deuq-anr Miqyaer aryamq biftaq-euq mae. Maernmr deuq-or, aryamq tsaq ngae, saflar paw ghaqnaq naq-eu gharduq mqmaq maqbyav yazir, nuisar of nuisar ya ya-aer, yadaef yajawr-eu gharduq laeqhmq taq kar-eu. Nymq-mr aryamq tsaq ngae, noeqpov noeqpar lar-awr, daefpov daefpar lar-awr, Yeqsur-anr khageuf-eu aryamq mae. Nawr noeqtaq ma laq? Saflar garma armyav kanr danr ta. Tiq kanr aqgar ir-eu garma-a. Nyiq kanr tiq kanr aqgar le-eu garma-a. Tiq kanr-aq, daef-eu saflar yashir-eu gar ir-eu garma mae. Nyiq kanr tiq kanr-aq, daef-eu saflar yadaef-eu mqmaq maqbyav yazir yajawr-eu mirkhanq-anr le-eu garma mae. Mqmaq maqbyav yazir yadaef-eu mirkhanq-anr le-eu garma pyeuf-eu ghaq aqsurghaq-a? Sanqpaq Yeqsur mae. Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 16 lafkhoer aer-eu, Miqyaer mirtsaq yaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq zaqyo Yeqsur tiq ghaq taef-aer jawr-eu tsawrhaqzaq deuq, aqyawf nae yarkhaq darcaev taq-euq tsawrhaq deuq-anr kakhof naeq-eu gharduq bi oe-euq mae. Teumirnae Yeqsur-anr kharghoe kharjan-eu deuq-aq, yarkhaq dartaq-eu gar maqpar yadaq-eu uqtaf, buq-ir law-ir-eu mae. Teumirnae Yeqsur aer-eu, Ngaq-anr maqghoe maqjan-eu tsawrhaq mqtav mirkhanq-anr Aqda jawrgar tiq ghaq-iq maqle keuv nya-a laer aer-eu mae. Teumirnae mqtav mirkhanq-anr le-eu garma Yeqsur mae de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeurlaf-eu deuq noeqtaq ma laq? Ardanq bae-eu deuq aqjeq-a. Mq khoertav-anr noeqtsov taq-awq laer aer-eu mae. Miqyaer-euq zaq, Miqyaer-euq jawrduq-anr mqtav mirkhanq-anr noeqtsov taq-awr daef-awq. Nawq-euq pyurshuir myawqganq kharpov uiqtaq-euq gar nawq-euq nuima jav mae. Aerkhawf, mirtsaq khoertav pov uiqtaq-eu jeq-aq, cawv-ir jir nya mae. Teumirnae maqcawv-ir nya, maqluq maqsher-ir nya-eu mqtav mirkhanq-anr pov uiqtaq-awq laer, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-anr ghaq bifnaeq-eu ma. Ngaq daefzir lafkhoer hawteq hawpir lar-eu ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar yadzaq yadawrluf, ngar noeq maqdov ngae nuinoeq nuidur biflar ghaq Miqyaer, iqnan ngar noeqshaq janr yabuq ir. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq biflar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawv nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma. Maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqnaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq biflar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni. Ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawv nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma. Maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqnaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqmya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqmya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqmya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqmya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Maeqhu paw ngaq daefzir-anr sheuqghae lar. Ngaq saflar nawq lafkhoer navma. Tiqjeq khanq taqlanr, Miqyaer guiqlanq gaqluf mae. Gar-ir lar jawr khawf, Miqyaer cawba luf mae. Daefjeq daefkawv paqlaq-awr, tsawrganr jir byanlar luf nga. Aqjeq gar mr-ir lar khawf, cawloer durle nyani. Nawr ghaq ngar ghaq maqtser pavni shawr-aer gaqluf-eu. Nawr ghaq ngar ghaq Miqyaer nae bifnaeq-eu, guiqlanq deuq gui ngae maqjir le nya. Lar yawq uiqler ma lar yawq, nawr nawr ngar ngar ghae maqaer. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.